La toux et le rhume vous épuisent? J'ai l'astuce naturelle qu'il vous faut pour vous sentir mieux rapidement. Découvrez ce remède ancestral et super efficace. Une combinaison puissante d'aloe vera, de gingembre et de miel naturel. C'est simple à préparer. Prenez un peu de jus d'aloès vera frais, ajoutez-y du jus de gingembre et terminez avec une bonne cuillère de miel naturel. Mélangez bien le tout et buvez un verre. Ce puissant trio apaise la gorge, réduit la toux et aide votre corps à combattre le rhume. Vous vous sentirez mieux après quelques prises seulement. N'attendez plus, essayez ce remède naturel et retrouvez votre vitalité. Partagez cette astuce avec vos proches.